Ma loen neile ühe luuletuse, mis ma kirjutasin. Lapsepõlv, kuhu sa küll oled kadunud? Tänu sulle minust higi, verd ja pisaraid on sadanud. Instas sa mind followda võiks. Isa, sa mul samuti koju tulla võiks. Jou rahvas, siin nüüd omsikene. Mul tundub elus olevat mingi kordum nähtus sellega, et mul on lapsepõlves mingi mäng, mida ma rämedalt armastan. Aga siis läheb aeg edasi ja see kaab vaikselt kuhugi unustuste hõlma. Ja siis aastaid hiljem ma mingi juhuse tõttu taas avastan selle mängu. Ja oi, milline pralle siis hakkab. Sellepärast ma olen nii õnnelik täna, et me saame koos taas avastada mängu nimega Line Rider. Ja kõik mingi meil vanad muud mängud, mingi need Mariod ja Soonikud ja mängud, kus sa pead mingi punktist A punkti B jõudma ja vahepeal tegema seda ja toda ja käima seal ja olema selline ja mida kõike veel. Ma olen niigi pidanud juba terve elu kannatama, kuidas kõik täiskasvanud on, et tee seda ja tee toda. Ja nagu fuck off. Mängu nagu Line Rider, need kus sa saad luua mingi täiesti oma asja. Saad põhimõtteliselt luua oma mängu. Vot need on hämmastavad. Kui sa annad väiksele juinsule, võime luua midagi ise, siis ta suureks kasvades, ta muudab veel maailma. Eks teise sõnaga, me hakkame fucking maailma muutma. Hõissa ja hõissa saa, kutsu oma sõber ka. Siin on terve unik mingi muid asju ka, aga need on pohvid. Aga see joonistamine, vot see on see põhiline. See on kinda nagu MS Paint, aga lihtsalt... Atraktiivsem. Sa saad teha sinna luuptiluupe ja svõrli-svõrle ja svatstikaid. Ühtlesi sinu kätes on see võim. Sina saad otsustada selle väikse olevuse saatuse. Ma vaiksena alati arvasin, et ta näeb välja nagu koer. Aga nagu nüüd ma vaatan, see kohe kindlasti ei ole koer. See oli võibolla, see oli ilmselt see nina. See oli see, mis mida ära võttis. Ega mu enda nina ka kõige parem pole külje pealt vaadates. Kas siin ei ole... Undo buttonit või? Oh my god, ma saan undo teha. Kunstniku parima või mees? Ja siin on need erinevad tüüpi, need asjad ka millega see joonistada. Ma ei mäleta täpselt, mida need, mis tegi. Okei, see teeb kiiremaks. See on see, mis... Okei, opedi! Ma veelgi kaup pikemaks seda tehaks. Ma saan nii pika lunch raja teha talle kui võimalik või? Ossa, per ossa, wow, sa pirukas! Ta tegi backflipi just! Ma räägin, hea mäng. Okei, väga hea. Nii, oota, sii... fuck, oot, putsi. Ma ei saa kene, ma lihtsalt jiitisin tal kelgu alt ära. Jiit! Sorry, ma olen... Sorry, ma lõpet sorry. Jiit! Ma saaks ta nagu täiesti vastu seina prantsatada või? Vop, ta läks läbi sealt. Ta läks läbi sealt. Never mind. Miks ta siit läbi läheb? Nagu, mis füüsika loogika see veel on? Kas ta nüüd jääbki või? Kas ta ei tahagi enam kunagi mõnda muga läbi või? Kas ta... Kas niimoodi meie suhe lõpebki või? Wow, what the fuck? Mis tal toimub? Kas see on mingi uus dance move või? Ma tean täpselt, mis ma teen. Ma joonistan... Ma teen Jurassic Parki. Kuidas kurad sa joonistad aerodaktileid? Per-per-per-per-per-dactyl... Ei. See... No teate küll, noh. No see kael on veid selline... Noh, on nagu on... Niite võiksid jolokisid. Tüpa-tüpa võiksid jolokisid. Tule Jurassic Parki. Ja sa näed sellist asja ees saane. Wow, see oli lae. Fuck, oota. Ei, fuck, oota, ei. Mul oli väga hea. Ei, oota, mis asja? Kas ma ei saa, kas mul ei ole redo buttonit või? Mul antakse undo button ja mul ei anta redo buttoni. What the fuck? Oh my god. Ta on elus. Ta elab veel. Ja nüüd ta on rahulikult saab strollida. Väga hea. Fuck yeah, ma saavutsin seda, mis ma tahtsin. Nüüd on aeglane. See ei ole see, mis ma tahtsin. Hästi pikka ajal. Tal on reaalselt nii pikka ajal, sa ei näeks seda. Ja mulle öeldi väiksena, et ma oskan hästi joonistada. Mu elu kolm kõige suuremat hirmu. Sony Vegase crashimis error, tangupuder
ja fucking hiirega joonistamine. ma ei arvanud, et see video saab olema, et mingi Janar joonistab mingi 5 minutit ja siis kõik vahivad teda. Hey, welcome back. Glad you could join me today. Today I thought we'd do a fantastic little painting, maybe it's deep in the woods and it's very dark and misty and I think you'll enjoy it. Tahate anekdooti kuulda, või? Ma ka mitte. Ma pakun minu see Jurassic Park on nüüd valmis. Ma lihtsalt, ma lasen teil kogeda seda. No loomulikult sa pidi lõppema peenisega. Sa arvad, et ma teeks video joonistamismängust ja ei teeks terve video peale ühtegi nokut, või? Kelleks sa mind pead? Ma tahan teile näidata videoid nendest radadest, mida nagu teised loonud on. Need fucking hämmastavad asjad, mida nagu actually professionaalid teinud. Väga populaarne asi, mida Line Riderist teha on, võtta mingi laul ja siis teha selle rütmis mingi rada sellele. I got the horses in the bag, horse stock is attached. Head is mad and black, got the bushes black to match. Ma isegi ei tea, kas ma neid laule saan oma videos lasta. Kõrret, see on copyright jälle. Jah, jälle. Okei, kui see ei olnud piisavalt veenev, siis nagu, mis sa siis teeksid, kui ma ütleksin, et keegi otsustas teha filmi Line Riderist? Täispika filmi selle mängu sees, kõige mingi alguse ja mingi looga ja mingi pöantidega, ja siis käib mingi üleval ära, kahepeal tuleb mingi action, siis käib läbele mingi madalamale, mingi süngemale kohale, siis kulevad mingi cliffhangerid ja muud asjad ja on nagu päris actual fucking film. Miks see nii kurb on? Kuidas saab mäng, mingi mustvalge mäng, kus sa teid kriipse? Kuidas selline asi saab emotsionaalseks ajada? Ma ilmselt, ma jään siia. Ma olen päris heas kohas oma jõus praegu. Mulle meeldib see. Te võite minna, aga ma jään siia.